Plŏt ƀe. Plŏt ƀe, anai ta tĭng nah. Plŏt ƀe, anai ta tĭng. Plŏt ƀe. Anai rai kơ čih anai ñu tŏ. Rai anai. Hơgĕt ah? Čih mơ̆n. Kâo bơni abih bang, ră ruai ča mơ̆n kâo čê pơtih brơi yŏng lui kâo ha ƀe. Ơi, ơi, yŏng ơi. Kâo čeng lĕ la tơi kru lăn la ha ih thâo kơ ta. Kâo čeng tơi kru lăn klông ih mơi kơ nă. Pă ha ih tŏ hiam brơi kơ ih ngă bruă čăk nă. Kang ih kơ rơwĕ sô sa ih kơ yua yŏng ah. Pă ha ih tŏ thâo păt nă nê đang čih kơ ñu. Kâo tŏ pơmĭn nă huĭ ăt lĕ huĭ nă. Yŏng nê ñu ôh biă kang ih kơ huĭ nê hă. Yŏng nê ñu ôh pă ih kơ ta ngai čang. Kâo pơmĭn yua ih kơ suaih ha čăk kơ ôh ta. Mơ̆ mơ̆ asô čen kơ kơ tuh ta nă pin nă. Čeng lĕ tuč kar đai ih kơ abih thâo ta ha ta. Kâo pơmĭn kâo huĭ ih ƀu hmâo lĕ pran yŏng ah. Kâo pơmĭn. Anai kah hă đa ôn hă. Lĕ kơ ngă lĕ plah hăng lain. Ih lĕ kơ čih lĕ hĭ mơ̆ng blŭk ñu čih. Nê. Lui suă lĕ, lui suă lĕ, lĕ tơ anai, lĕ tơ anai kơ suă lĕ. Nê lĕ kơ ngă. Nê, đan nê ta kăt tơ ñu. Đan nê kăt. Đan ñăk mơ̆ng blŭk. Dŏ plih lĕ mơ̆ng klai, hĭ lih kơ krong hơwơl. Sai tơ̆ng lăm hă. Čung tĕ. Yă nê bye bye hă nê. Čăk yă. Kâo bơni abih bang kơ čê pơtih brơi yŏng lui kơ ha ƀe.